Ole thina huna po min kalsan ngai lova ami tele athu manga min chen thil tat tu lalpa kan pathian ming fakinam ro se Amen. pathian tu thiang lim ngai thang rong khuwa mi ten hena tir ko pola le khathon bung riat na chang som thum panga thum sari thum riat thum kwa thu ngai thang Krista mangai na ata chu tu in nge min thenang re om na in emo lung ngai na in emo ti du da na in emo ta min emo saruak na in emo lau om na in emo khan da in emo min thenang em ni then su e chung zong zonga chuan min mangai tu awang chuan ro pui taka ngam tu kan ni thi na te nun na te van tir ko te lal na te thil om sa te thil lo la om tur te thil ti thei na te san na te thuk na te thil siam dang reng reng te poin kan lalpa Krista Isua om pathian mangai na ata chu min then thei lowang ti dik takin ka hresia athu mangin lalpan kan zanin a thlamon na thar ron thlen ro se Amen. he khovel hi chu kan thia theu angin kan khwal zin na ram ani a cham hlen tur kan om lo ani ti hreneng ma ila kalma sa te kan ngaya kan suna kan voi liam thin ani kan om len na mun to ero chu mun ni a oma chatuan mun nuam van ram le shem mun chu chu a khoi ma zok zok thi nu pi alama hian kan kal na tur chu ani tum khachu tuifin reta khwal zin longa hianin mi tam tak zinga rongbol tu pakhat le khovel mi thiam tak mai scientist mi hi thiana anin char hlo maya ta chuanin an khwal zin kongte a thui dona wangin an ti dun zela khovel mi thiam zok chuanin e thian pa heng tuifin re le khovel leilung chanchin hi engai tu anga em a thuk ziate a ro pui ziate atia e kalau ngai tu ngai mi alo sin kai chu rong bol tu kan e pathian lam thu chau hi ka ngai tu thina ni atia e chu ti chu inun za som nga I hlawani chu atia ti chuanin zan khuaron thima rc te tha te ron langa van lama chuanin ade chuai maya song tha te rc te chuna kan nu ni te hi a chan chi ni sia em ro pui zia te rc te khi pakhat le pakhat ro pui na in anglo thok fuau mai an nia king te khi ingai tu anga em atilea kalau ngai tu anga ho lo mai a atia ani chuan inun za som sari I chan ani chu atile ani chuanin kholzin kong chu an zo zela van doi thak tak mai nan longin chiat na tok ta hlau maya apil tan taria I rei mai ani ta chuanin rongbol tu chuanin a thian chu an zot ve ta thian pa tui hleu thiam em atia thiam lo ke chu khovel lam thil tele heng ngai to na le suang to na ne na ril ru ngai to na mang mi kania tui hleu lam reng reng kalo zir lo ka thiam ho lo mai atia chu ti chu inun za som nga I hlawani chu ati vea ti chuanin aron pil ta tela reilowa chuanin pil zo vek tur din hunaron ni vela khanin thian pa ipiang thar to em antile a e piang thar lo pathian lam thu hi ka ngai to man lawani khovel thil ngai to hen ka hun ka mang na salutoka atia ani chuan inun za za I hlawani chu atia long chu apil zu ya ani chuanin vaw kam lama a hleu chu santani hele kan om chung hi chatuana tana kanin bua sainan pathian ina min pek ani engkim tan hen lalpan hun arwata chuwang chuanin kan nun na tan hian hele ya hian chatuan pani kan kalna turatan adu om zok thlang thiam turin kan nun kanin bua sai avan tul tak em wena puminga chanchin kan ngai tha avaro pui ve o adu omin a chuan om hlom hle mai an soita ang khanin an na chel zo zai te kha avahan tam em office khata rong kan bol du na na kan thoka ane na tanga ka zir chua pakha chu enge ti chuan pathian ta na na kan tho tam pole pathian tan pui nai kan dong tam ani ti hi ne puminga po hi an na chel kha atam hle ya ma se
a thua kha a na ani lawa pathian na ni awangin pathian in atan pui atlin zel ani hallelujah chu wangin wana hen pathian tan na kan tho tam paule pathian tan pui na hi amangin kan dong ve zel don ani ti hi kan siat avan tul ve exam ma a lekha zir thapai silo result chu adona tong tai uluk le viau te hi omzia om lo ani tun hun kan nu na ta na hian nakin chatuan hun ta na kan in buat saya uluk taka kan nun kan manangai pumi ga chuan anun kha amang tha in a theina zong in lalparong abol ti kan mu ani chu wang chuan atan chuan akal na tur han ngai to chuan thi na hi thil lau om ani hau lo mai a John Milton na chuan heti hianin alo soya thi na hi chatuan kong ka hon na rang ka chak cha bi ani atia Denmark throi point heti hianin alo soi boka thi na hi rang ka chak to lai lir pathian nen min phur thleng tu ani ati tuna chuanin leidana thi nei hlo om viau angin langma se puminga tan chuan chatuan kong ka hon na cha bi rang ka chak to lai lir ama phur tu ani hallelujah avan ro pui ve thi na hi Christian te pathian mi te lali suan nei tu te tan chuan thil hlo om alo ni hau lo mai a tum kha chun nu fa hi pa ber thi na chung changa anin bia a afa chu no pangte alini awangin a hre thiam lo khop maya kanu kapa hi khoya nge atia anu chuan ipa mo kan chan to kan hlo to lom boite atia nima sela pathian mi tak an pa tong tai thin na chuan an nu chu lalpa lama a hoi tira piang thar ta hlo maya no pang na chuan a hre thiam lo apa nga in an zot le a kanu kapa hi khoya nge atia tum khat an zot le chu anu chuan ipa mo isuan hne na om atia kanu ma na khanin kapa kha kan hlo to kan chan to itisia tuna isuan hne na om itia a om na kan ria chuan kan hlo lo ni chu ti hallelujah vana hianin puminga po lal isuan hne na a chol to a om to awangin kan chan reng lo kal hlo reng lo ani ke ni ai pa ang chunga thamuang takin a chol masa alo ni reng mai leidanin thina te hianin min then thin ma sela Christam mangai na ta chu tu ma hian engma hian min then don lo ani hallelujah chu wangin lal isu Christa nei tu ta tan chuanin helaya kanin then na hi kanin hlo na emo kanin chan na emo ani lawa chatuan muna wana khianin lim takin ama fakin kan la cheng za hole don ani Krista mangai na ta min then thei he ko vela he na om lawa leya kan then tak te po hi wana khian lim takin kan la in tok le don ani thulal pan kan zata na tharin mal min som sakro se